เรียนเชิญท่านประธานในพิธี อาจารย์เอกสำราญ ชลารัตน์ ท่านหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้ให้เกียรติเป็นผู้เชิญบูชาโลก ณ โต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับ ขอเรียนเชิญครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhassa pūjā, dhammassa pūjā, saṅghassa pūjā, guru ācariyaṃ pūjā, abhipūjayāmi. Itipi so bhagavā. ขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม อัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้าย อัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา อัญเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลาย อัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก อัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล อัญเชิญพระกาฬมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการใดสิ่งใด Dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi santanaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo ca sijjhaṅgāto dhammānaṃ vica vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā pare ca mātupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷi Therena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ matakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo hotu supinaṃ akantaṃ. Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Kāyarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, kāyarasmiṃ พระ dhammetaṃ, kāyarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.